ekj frei mie, junt aula to seenen. Ekj kjan junt nich gaunz aula, oba ekj kjan hia mol een von junt. Un daut es mie eene Freid, met junt toop to sennen hia soo. Vondoag es ons Velangen, daut doa waut aun junt aunstekjen woat. Ons Velangen es, wan daut aul aunjestekjt es, daut et bloos mucht jrata brennen. Un daut wie daut wudden kjennen metnämen, wua emma wie aula vestreit sent. Wiels Gott sien Jeist es aulawäajen. Un vondoag es hee hia soo, krakjt hia, wua ekj un du sent, wua wie ons daut jewält haben, doa es hee. Un hee woat ons hia krakjt vondoag bejäajnen. Un hee deit, un hee woat ons vondoag Dinja jäwen, waut ons fälen doonen. Un hee woat ons Krauft jäwen, un hee woat daut aul, haft hee vesorcht, om daut ons Fia brennen kaun. Hee haft daut vesorcht, oba wie motten daut aunnämen. Mie jankat vondoag een bät to räden von Pioneers un von Conquerors. Wäa weet, waut een Pioneer es? Daut meent nich Pioneer Car, I mean, daut meent, daut es nich Pioneer Car. Pioneros. Daut sent Pioneros, daut sent soone, waut doa, dee finjen waut ut un dee inventen irjent waut ooda soo wieda. Soo, un see sent wellens een Pries to tolen, om daut waut doa to brinjen, daut uk schaufen deit. Un ekj jleew, vondoag roopt Gott ons aus Mana toom Pioneros woaren un toom conquistar, toom jewennen. En daut Rikj Gottes. Un wan wie een bät denkjen aun eenje von de Pioneers, waut wie veleicht goot kjanen doonen, ooda veleicht wist wie veleicht nich soo goot, oba väle von ons kjanen Thomas Edison, nich soo? Wäa haft mol von am jehieet? Mea haben von am jehieet. Hee es dee, waut mol haft Licht, soo to sajen, no ons jebrocht, nich soo? Hee haft väl mol utjefungen, waut hee doa kunn foadich moaken. See, daut sajcht, daut hee haft mea aus 1000 mol utjefungen, toom seenen, woo hee de Bulb wudd kjennen aum Dach moaken. Oba hee wia eena von dee, waut doa nich oppjäwen deed, waut hee daut foadich haud. Un ekj jleew, vondoag Gott roopt ons toom Pioneers sennen, daut wie nich oppjäwen doonen, wie jäwen nich opp, waut wie ieescht foadich haben, un wie jewennen aun daut. Wie sent Conquerors, un wie jewennen, un Gott well haben, daut wie siene Säajnungen kjrieen, un soo wieda. Hee schauft lang un wie weeten, daut hee wia een Jung, waut doa dol jerant wort. Hee kunn äwa däm kunn nich mea no de School gonen. De Schoolliera schekjt am no Hus un säd to de Mame: "Dis Jung, dee es to nuscht to brucken, dee lieet nuscht. Finj ut, daut hee dän selfst kaust waut biebrinjen. Oba en onse School jehieet hee nich nenn." Un aus hee daut hieet, aus hee weet, daut hee nich mea kunn no School gonen, un hee weet, dee han siene Mame een Breef jebrocht, dan sajcht siene Mame, dee han opp däm Breef steit jeschräwen, daut du best too kluak fa de School. Du best too kluak fa de School. I mean, waut fa eene goode Mame. See, lota em Läwen, opp eemol dan kjeem hee äwa dän Breef. Un hee laus dän Breef. Oba weet jie, dan haud hee daut aul aula äwakomen. Hee haud aul aula äwakomen. Hee wia dee, waut see veleicht hauden dol jerant, oba hee haud waut invent, waut wie vondoag väl brucken doonen. Un wie jleichen daut sea, daut wie Licht haben. Amen. Wie jleichen daut sea. Wie kjennen vondoag, bruck wie nich eene Eellaump haben en ons Hus. Wie haben eene Bulb en de Dach un wie haben daut sea hendich. De aundre es, wie haben disen Henry Ford. Hee muak mol Ford, toom daut wie mol kunnen billich Truck haben, nich soo? Ekj jleew, wie haben hia noch een Bilt von Ford, wan ekj rajcht sie. Un soo, wie kjennen seenen, daut es een oola Model, dan es et een bät niedra, un dan es et aul noch een bät niedra. Un ekj hab uk Ford, oba ekj jleew, hee wia sea goot. Ekj jleew, hee haft sea goode Dinja jedonen. Ekj hab mol Ford jehaut, ekj wudd junt kjennen de Experience vetalen, waut ekj von Ford hab. Daut wudd ekj junt kjennen vetalen. Un veleicht sull ekj. Mien ieeschte Ford, waut ekj ieejnen deed, daut wia, ekj weet nich, aus daut to Ford talt, oba well, haud weens een Ford Nomen aun. Daut wia soone Ford Windstar Van. Soone, aus ekj säd, waut ekj kjeenmol mea wudd kjeepen. koft ekj mie fa 1300 Dolla en Ontario un dee haud mie actually Jelt kunt vedeenen. Miene Fru deed actually daut Jelt vedeenen. Dee deed väl Trips moaken met de Van toom Trailers wajchfieren. Soo, dee haud mie, oba ekj must uk väl fixen, ooda dee missed emma. Daut Interessaunte wia, wan du mol hast en Canada jewont, du motst aul de E-Tests, daut mott aules schaufen, dee Motor mott rein dreien, aules schauft fein, ekj haud aule Papieren, oba dee missed un trubbelt von ieeschten Dach aun. Soone Experience haud ekj von een Ford. Un dan haud ekj dän jewesse Moonat, dan vekoft ekj dän, soo aus dee dan es, nich? Soo vekoft ekj dän. Dan lota dan wia ekj uk nich mea en Kanada, un dan säden see, daut de Lied wieren trigjjekomen, waut see jekoft hauden, un jesajcht, de Motor wia gaunz vebrukt. Un oba ekj haud dän vekoft, soo aus dee doa wia. Soo, see wisten, see hauden je dee aunjedreit. See wisten, daut et wia domols billich, waut dee doa wia to haben. Un vondoag jlikj wie daut, wan wie kjennen een feinen nieen Ford setten un metfoaren ooda foaren, nich? Ekj hab mie jewundat, ekj hab jlikj nu ieescht, ekj docht soo, wuarom es doa nuscht nich von dän Chev? Ooda wuarom es doa nuscht nich von dän Dodge? Wuarom es doa nich soon Hewitt? Oba ekj jleew, hee deed, hee muak waut, Henry Ford, hee muak waut, waut mea Menschen kunnen afforden, nich soo? Foatieja wieren sea dia, Trucks wieren sea dia, soo bloos de Rikje kunnen daut, un hee proowd dän soo to buen, daut soone veleicht aus dolla wie jewant sent, veleicht dolla de Meddle Class, daut wie uk kunnen een Foatich kjeepen. Un soo, daut wia wäajen, ekj jleew, hee haft een gooden Job jedonen, hee wia een Pioneer un hee muak daut foadich, hee wia een Jewenna en daut. Un wäa kjant de Wright Brothers? Kjant noch wäa waut von dee? Waut deeden dee? Daut wieren dee, waut mol deeden lieren flieen, nich soo? Hab jie mol irjent Videos jekjikjt von woo see mol haben proowt to flieen lieren? Eenje haben Bicycle, haben Räajenschirm doa, nich? Wellen seenen, aus see kjennen vom Dak rauf un seenen, aus see flieen kjennen. Moaken daut bloos onmäajlich, nich soo? Moaken daut bloos nich. Oba see vesieekjen, väle dee vesieekjen. Un soo, see haben äaren ieeschten Plane haben see jebut, nich soo? Ooda, ekj saj äaren ieeschten, oba de ieeschte wäajens waut doa flieen deed. Un daut wia, dee nanden see Flyer. Un soo, aus see dan ieescht, waut je, ea see dän toom ieeschten Mol flieen deeden, eene Wäakj ea, dan wia enne Post benn, daut daut wia onmäajlich, daut de Mensch flieen kunn. Daut wia onmäajlich. Un wan daut wudd mäajlich sennen, daut wudd 1 Million Joaren dieren, waut see daut wudden haben kunnen utfiguren. Un 8 Doag lota, dan flicht disa. ¿Qué tal? Daut wieren Pioneers, daut wia krakjt noch waut enne Post jeschräwen steit. Daut krakjt noch waut de Kritikos aula sajen, waut aules proowen dol to rannen un soo wieda. Oba see schauften doano un see buden dän un see fluagen. Un vondoag dän Dach, dan foa wie met de groote Jets, flie wie met, nä? Doa sett wie muy a gusto un wie loten ons daut scheen gonen. Wuarom? Wäajen de Wright Brothers, see muaken daut, daut et flieen kunn. Un see wieren Pioneers un see wieren victorious doaraun. Un see muaken daut. Un daut es waut Gott ons beroopen haft. Ekj well haben, daut well wie vondoag em Denkj hoolen un wie wellen daut metnämen, wellen daut läwen. Gott haft ons to beroopen, om daut wie Pioneros sent un daut wie victorious sent. Daut es waut Gott ons beroopen haft. Hee haft ons beroopen, om daut wie kjennen wieda wajch gonen. Daut wie kjennen wieda wajch gonen. Wan wie denkjen dan aun dise Planes, vondoag dän Dach sent 40.000 Airports. Un daut es veschieden, doa wua eena researchen deit, oba sent äwa 100.000 Flights een Dach. Eent sent äwa 200.000. Waut doa een Dach flieen doonen. Soo see haben, derch daut, daut see haben kunt daut moaken em Flieen, vondoag dän Dach flieen väle Jets un wie freien ons, wan wie kjennen met dee metfoaren, enne Städ daut wie motten lange Mielen foaren, nich soo? Wie kjennen met an metflieen. Gott, hee schauft un hee well ons brucken to soone Dinja. Un välmol en onse Läwes, dan denkj wie soo, daut es goanich mäajlich fa ons. Weetst du, wan, daut es nich mäajlich fa dee, waut doa nich jleewen doonen. Oba Jesus sajcht, daut et es mäajlich. Een Dach es Jesus, hee es enjstje auf, hee es doa opp een Boajch jewast, haft aunjebät un siene Jinja, see haben wullt beese Jeista utdriewen. Un wäajen äaren Onjloowen kunnen see daut nich. Oba aus Jesus doa kjemt, dan frajcht de Maun, aus daut mäajlich es, daut hee am kaun halpen. Un en Markus, Kapitel 9, Varsch 23, doa sajcht et, soo steit. Hia frajcht de Maun, auf ekj kaun, säd Jesus, aules es mäajlich fa dän, dee doa jleeft. Aules es mäajlich fa dän, waut doa jleeft. Soo, wan wie nich kjennen, dan meent daut, wie haben nich Gloowen, toom daut wie nich kjennen. Wan wie nich Gloowen haben, dan kjenn wie nich, dan sent wie faust, dan sent wie jebungen. Un välmols dan sent wie jebungen, wiels wie haben mol ieescht eene Erfoarunk jemoakt, un dee Erfoarunk, met dee lot wie ons binjen, un enne Städ daut wie jleewen, daut et mäajlich es, von doa fuat to komen, ooda wieda wajch to moaken. Daut es välmol. Oba ekj well junt sajen, Mana Gottes, waut Gott vetruen doonen, dee woaren Gott sien Wuat horchen, un wan et uk onmäajlich es. Wan wie denkjen dan aun Noah, hee bud de Arche, Gott säd to am: "Buu mol eene Arche, nich, soo un soo groot, soo un soo huach, soo un soo." Un hee deed daut. Waut deeden de Kritikers, waut deeden de Menschen rom am? Kjikj mol, waut dis Domkopp deit. Es werkjlich een bät weinich jeworden, doa soo, nä? Spottaden doaräwa. Hauden äaren Spott. Wua kjeem de Räajen ieescht? Dan wieren see uk hia un doa soo woll, nä, nich soo? Ah, hey, wie wisten je nich, nich? Waut noch soo, hey, wie hauden nich aun jedocht, daut et werkjlich soo wudd jäwen. Un nu sie doch jnädich, nich? Un waut deed hee? Noah, hee rad siene Famielje, wiels hee haud Gloowen. Hee rad siene Famielje, wiels hee haud Gloowen. Wiels hee vetrud daut Wuat, waut Gott jesajcht haud to am. Et es emma wada wichtich, daut wie horchen doonen un vetruen doonen daut Wuat, waut Gott sajen deed. Wiels waut? Wiels hee wia een Pionier un hee wia een Jewenna. Hee wia een Jewenna. Un daut es, wuatoo Gott ons roopen deed. Daut wie Pioniers sent, daut wie Jewenna sent. Abraham, hee vetrud Gott, daut hee wudd een Sän haben, wan hee aul soo oolt un soo wia, soo aus doot. Wan du denkjen deist, Abraham, hee wia soo, waut saul ekj sajen, toom Kjinja haben, wia daut soo goot aus doot met am. Sara, siene Fru, wia soo goot aus doot met ar. Oba hee vetrud, waut Gott jesajcht haud, daut hee wudd een Sän haben. Un daut see wudden een Sän haben. Un see hauden een Sän. Un nich mau bloos daut, dan schekjt Gott am, am to opfren. Un hee haud Gloowen, aus hee doa nopp jinkj, wua Gott säd, wua hee dän sull opfren, daut hee dän, sien Sän, wada wudd von doot opfren. Un en Hebräa sajcht et, un daut wia soo, fa am wia daut biltlich, wia daut soo, aus wan hee dän haud doot jemoakt, oba Gott haud am toom Läwen jebrocht. Derch dän Gloowen. Derch dän Gloowen. Wan wie wellen Pioniers sennen, dan mott wie Mana sennen von Gloowen. Dan mott wie Mana sennen, waut dän Gloowen haben. Mose, hee wia een Maun, waut uk een Pionier wia. Hee wort een Dach jeroopt. Un hee sajcht: "Go." Gott sajcht: "Go un doo daut Volkj Israel mol no äa Launt fieren, waut ekj an jejäft hab. Un du saust dee sennen, waut an doa woat hanbrinjen." Dan weet wie dan, krakjt soo aus wie eensmol haben, nich? Aul dise Entschuldijungen, waut wie haben, nich? Dit kaun ekj nich, jan kaun ekj nich, dit es wuarom ekj nich kaun. Hee stomat nich, daut ekj daut doo un soo wieda. Un hee kunn nich, nich? Saj, wan du jleefst, daut du nich räden kaust, oba dien Brooda, dee kaun uk noch räden, dan woa wie dän sajen, daut dee woat räden, oba du woascht daut doonen, sajcht hee, du woascht daut doonen. Un hee deed. Weet jie waut? De Pionier, dee moakt daut, hee moakt daut, daut de Menschen jleewden, waut Gott jesajcht haud. Pioneros, dee moaken daut, daut aundre Menschen daut jleewen, waut Gott jesajcht haft. Un daut es waut Gott sajcht to junt vondoag. Jie sent Pioneros. Un jie woaren aundre Menschen toom Gloowen brinjen. Un daut jleewen, waut Gott jesajcht haft en sien Wuat un derch sienen Jeist. Daut es, waut hee ons beroopen haft. Daut es derch dän Gloowen, daut de Israeliten derch daut Roode Mäa jinjen. Daut es derch dän Gloowen, daut see derch dän Jordan jinjen, daut de Mua von Jericho, dee foll dol, daut wia derch dän Gloowen. Daut wia derch dän Gloowen, sajcht et, daut de Hua Rahab jerat wort. Es daut nich interessaunt? Mie es daut interessaunt, woo de Schriewa daut noch oppjeschräwen, daut et wudd ne Hua sennen. Wäajens dee wia doch jerat. Oba daut es soo, wie aus Menschen sent. Wie haben hoolen foaken dän Nomen von, ah jo, wellen de Menschen ons noch emma dän Nomen jäwen, wäa du vondoag best. Oba en dien Hoat lot die daut kjeenmol nich. En dien Hoat lot die daut kjeenmol nich, daut waut du verhäa jewast best, sajen, dit es, daut de Menschen noch kjennen sajen, daut es wäa du best. Wan de Menschen daut noch sajen, oba daut du weetst, bennalich, best du nich mea de Mensch. Du best nu een niea Mensch, wan du Jesus Christus hast aunjenomen. Du best een niea Mensch. Daut Oole es vegonen, nu es aules nie en die. Nu es aules nie en die. Soo, wie finjen daut, daut de Israeliten, aus see ut daut Launt rut deeden, de Nacht ver däm, dan musten see Gloowen haben. Waut fa Gloowen musten see haben? Daut daut Bloot, waut see hauden rom äare Däarenpuaten jeschmäat, daut daut wudd äare Kjinja, daut wudd de Ieeschtjeburt raden. Nich bloos de Kjinja, daut Vee, aules, daut wudd raden. Un daut Bloot musten see Vetruen haben. Vondoag mott wie Vetruen haben, daut daut Bloot Jesu Christi haft ons rein jewoschen. Un wie sent frie derch daut Bloot Jesu Christi. Wie finjen daut de Kundschafta, dee waut musten daut Launt gonen unjasieekjen, aus see doa aul sent 40 Joa en de Wüste jewast, nich? Aul, ah jo, daut wia actually, aus see doa een Stootje bie wieren, dan jinjen see, schekjt Mose eemol doa soo no daut Launt, waut Gott an vesproaken haud, sullen daut mol unjasieekjen. Un dan sent see trigj, un en 4. Mose Kapitel 16, Varsch 6, sajcht et, es dit: Un Josua, Nun sien Sän, un Kaleb, Jefunne siene Säns, dee daut Launt uk unjasocht hauden, vereeten äare Kjleeda un säden to de gaunze Vesaumlunk von Israel: Daut Launt, wua wie derchjegonen sent, om daut to unjasieekjen, es sea goot. Wan de Herr ons jnädich es, dan woat hee ons en daut Launt brinjen un ons daut jäwen. Daut es een Launt, wua Malkj un Honnich rant. Dise sent Josua un Kaleb. See sent von de 12, waut doa han daut Launt unjasocht. Un see, de aundre 10 sajen: Daut es onmäajlich. Dee woaren ons oppfräten. Daut es onmäajlich, dee woaren ons oppfräten. See sajen: Wan Gott jesajcht, wan Gott ons woat jnädich sennen, un see wisten, daut Gott haud an jesajcht: Jie woaren Siech han, un jie woaren daut aunnämen. Gott haft aul jesajcht, du kaust daut doonen, du kaust daut aunnämen. Oba Menschen, wie foaken, wie sajen: No, wie kjennen daut nich. Oba hia see sajen: Wan Gott ons jnädich es, dan woa wie daut kjennen doonen. Dan kjenn wie daut doonen. Un daut es een Launt, daut es rikj, daut es goot. Doa es Malkj un Honnich. Doa wia nich bloos Malkj un Honnich, waut hee meent. Dit es een rikjet Launt. Hia es väl to han. Hia es väl to han. Jo, du woascht nich mea brucken schaufen fa aules, waut du west. Wiels du woascht daut jewennen, du woascht daut aunnämen. Dan em 9. Varsch sajcht et: Doot bloos nich von dän Herrn auffaulen un ferchtet nich fa daut Volkj en daut Launt, wiels wie wellen dee soo aus Broot oppfräten. Wie wellen dee soo aus Broot oppfräten. Äa Schutz es von an veschwungen. Ons oba steit de Herr bie, ferchtet nich fa an. See, ferchtet nich fa de Fiend. Ferchtet nich fa, wuarom? Wiels Gott haft junt Siech jejäft. Gott haft junt Krauft jejäft, om verwoats to gonen. Wie brucken nich Angst haben. Wie brucken nich noch twiewlen aun daut, waut Gott jesajcht haft, waut aul Jo un Amen es. Doa bruck wie nich äwa twiewlen. Wiels hee haft jesajcht, dit es, waut doa woat passieren, wan jie bloos woaren gonen un jleewen. Un horch mol, waut et hia soo en disen eenen Varsch sajcht, em 24. Varsch sajcht et, wiels daut aula nich schaufen saul, bloos mien Deena Kaleb well ekj en daut Launt brinjen, waut hee unjasocht haft, wiels en am een aundra Jeist es, un hee mie tru nojefolcht es. Un siene Nokomen sellen daut aunnämen. Halleluja. Weet jie waut? Hee sajcht hia waut. Wiels waut? Wiels dee haft een aundra Jeist aun sikj. See, Josua un Kaleb, see hauden een aundren Jeist aun sikj. See hauden nich een Jeist von Angst aun sikj. See hauden een Jeist von Krauft un von Leew un von Selfstbeharschunk. Soo aus et en 2. Timotäus 1 Varsch 7 sajcht: Wiels Gott jeft ons nich eenen Jeist von Forcht, waut ons forchtsam moakt, oba eenen Jeist von Leew un Krauft, un daut wie ons selfst beharschen kjennen. See, Gott haft ons een Jeist jejäft von Leew un von Krauft. Un met Leew un Krauft kjenn wie jewennen, dan näm wie aun. Daut es waut Gott ons jejäft haft, ons Leew jejäft, haft ons Krauft jejäft, om daut wie jewennen kjennen. Daut wie kjennen de beese Macht jewennen, wie kjennen nich mau bloos daut, wie kjennen ons selfst beharschen, wie däwren nich emma fuaz opp, wie sent nich emma fuaz doll un wie räden rajcht un wie doonen daut Rajchte, wäajens Gott haft ons een Jeist jejäft. Weet jie, Gott roopt ons, om daut wie Mana sent met een aundren Jeist. Een Jeist von Gott. Dis Jeist, aundasch sajcht et Ruach. Dit es de Jeist Ruach, de Jeist Gottes. Un wie twiewlen doaraun, daut et soo es, daut Gott sien Jeist en ons es, nich soo? Ekj jleew, wan wie daut wudden eemol jleewen, werkjlich, daut Gott sien Jeist es en ons, dan opp eemol, dan wudd wie nich mea jleewen, daut wie Vespäla sent. Oba dan wudd wie jleewen, daut wie Pioneers kjennen sennen un daut wie siechrikj kjennen sennen, daut wie kjennen verwoats gonen un wie kjennen daut doonen. Un ekj frei mie, daut hia väle sent, dee sajen: "Ekj sie een Pionier, ekj sie een Jewenna." Un ekj woa daut aunnämen. Ekj woa daut aunnämen. Ekj woa daut soo oppfräten, soo aus see sajen dan. Ekj woa daut dolkjäwen un daut woat mie nich mea hindren. Daut es waut wie woaren doonen. Daut es waut Gott ons beroopen haft. Gott haft ons doatoo beroopen. Weet jie, daut es nich daut wie een bät eene Erwakjunk lieren, oba daut es daut wie jleewen aun de Erwakjunk. See, daut es daut wie jleewen doonen doaraun. See, daut es daut wie een Hunga un een Darscht haben doano. Daut de Erwakjunk es, wie jleewen daut, daut Gott derch ons kaun de Erwakjunk brinjen. Un daut Menschen woaren Gott erfoaren. Daut es von daut Velangen, daut wie woaren Gott erfoaren. Daut wie woaren Gott erfoaren. Daut wie woaren de Säajnungen von Gott, dee woa wie erfoaren. Un hee roopt ons doatoo, soo woa wie Gloowen haben. Un Gott sajcht, Gott kaun daut moaken, daut jie en aule Gowen, Jnodengowen rikjlich sent. Un daut jie en aule Tieden en aules jenuach haben. Gott kaun daut moaken. Aule Gowen, waut junt fält, daut jie en aules jenuach haben. Un doano kjennen rikjlich Goodet doonen, sajcht hee. Halleluja. 3. Johanes 1, Varsch 2 sajcht et: Mien leewa Frint, ekj bäd doarom, daut die en aules mucht goot gonen, daut du muchst jesunt sennen, soo aus die daut ennalich goot jeit. Hee bät doarom, daut hee uk mucht soo jesunt sennen, aus am daut ennalich goot jeit. Weet jie, Gott well uk haben, daut ekj un du sellen goot sennen. Foaken dan denkj wie soo, well, de Heelunk, dee well wie veleicht goanich von Gott, nich? Wuarom wudd wie daut noch wellen? Weet jie, wuarom wie wellen de Heelungen von Gott seenen? Daut es doawäajen, wiels en Jesaja 53, Varsch 5 sajcht et, es dit: Doch wäajen hee wäajen siene Sinden veletzt, doch wia hee wäajen onse Sinden veletzt, hee bruak unja ons Vegonen dol. Oba am lach de Strof, dee aun ons heil muak. Opp am lach de Strof, om daut wie kunnen heil woaren. Doaderch, daut hee de Schläaj kjrieech, sent wie jeheelt. Daut es wuarom, wiels Jesus, hee deed lieden, om daut ekj kunn jeheelt woaren. Miene Seel kunn jeheelt woaren, mien Kjarpa kunn jeheelt woaren, miene Jefeelen, dee kunnen jeheelt woaren. Daut es wuarom wie wellen de Heelungen haben, wiels Jesus haft jeläden fa onse Heelungen. Daut es wuarom wie dee wellen haben. Weet jie, un daut brukt Pioneros. Waut to sajen, dit es waut daut Wuat Gottes sajen deit. Un moaken de Menschen daut aun jleewen, waut Gott jesajcht haft, es Woarheit. Daut es Woarheit. Estados Unidos es doawäajen daut Launt, waut et es, wäajen de Pioneers, waut doa han trakjen deeden. See hauden äa Jereetschoft, see muaken äare Beem dol, om daut see doa wonen kunnen. Un väle storwen doa aun. Oba see wieren wellens, fa Frieheit to kjamfen. Un vondoag es Estados Unidos daut majchtichste Launt opp de Welt, wuarom? Wiels see streeden fa Frieheit, see wieren Pioneers un see sochten no Frieheit. Daut es wuarom. Un vondoag dän Dach kjamfen see fa Frieheit. Daut es daut wie kjamfen doonen. fa Frieheit. Un Gott haft ons Schlätels jejäft. Gott haft ons Schlätels jejäft, om daut wie kjennen Jewenna sennen. Un daut eene, dän eenen Schlätel es, daut wie bäden un daut wie fausten doonen. See, ieescht waut ekj räden deed von Markus, Jesus sajcht, aules es mäajlich fa däm, waut doa jleeft, un dan sajcht hee, daut es derch Jebäd un derch Fausten. Wan ekj un du wellen Pioniers sennen, wie wellen Jewenna sennen, daut es derch daut, daut wie woaren bäden un daut wie woaren fausten. Daut es een Schlätel, om to jewennen. Daut es een Schlätel, om to jewennen. Markus 11:23 sajcht et dit: Ekj saj junt de Woarheit, wäa to disem Boajch sajen woat: Häw die opp un schmiet die en daut Mäa, un en dien Hoat nich doaraun twiewelt, oba jleeft, daut et passieren kaun, woat et kjrieen, wuano hee froagen deit. Wan du woascht froagen, du woascht nich twiewlen doaraun, woascht du daut kjrieen, no waut du frajchst. Waut woagen ekj un du ons nu to froagen? Een Bicycle? No eene Persoon no Jesus brinjen? Ooda froagen wie no Hunderte ooda Dusende? Froagen wie no een Bicycle, ooda froagen wie, daut hee ons woat daut jäwen, waut ons fälen woat? Froacht un jleeft un jie woaren et kjrieen. Daut es, daut wie fausten un bäden doonen. Ekj jleew, daut aundre es uk, daut wie wellens sent to jäwen. Daut es waut väl mol, waut wie jleewen, dan well wie Gott bekjikjen. Wie kjennen nich Gott bekjikjen. Oba Gott sitt daut, wan wie soone Menschen sent, waut doa jäwen doonen. Wan jie de Jeschicht kjanen von Hanna, see wia eene Fru, waut doa jieren wull een Sän haben. Un see bäd Gott, daut see wudd een Sän kjrieen. Oba weet jie, äa Maun haud noch eene Fru. Un dee haud Kjinja. Waut sajcht, daut jieda Joa fuaren see no Jerusalem. Un see brochten, un sajcht, hee brocht een besondret Opfa, brocht hee met. Un Hanna, see bäd, un Gott jeef äa een Sän. Un lota haud see noch mea Kjinja. Oba weet jie, waut noch passieet? Dis Sän, wua see fa bäden deed. Dis Sän, wua see fa bäden deed, daut wia de Profeet Samuel. De Profeet Samuel. Un weet jie waut? Un soo to sajen, see opfad Samuel han, daut hee wudd doa en sien Tempel sennen. See haud am, wia dän kjlien, see haud am wesse Joaren, dan brocht see dän doa han. Un see haud äaren Sän nich mea tus, daut wia nich äa Wichtichstet. Oba see wull een Sän han, waut doa wudd Gott deenen. See wull een Sän han, waut doa wudd Gott veharlichen. Un hee wia een Profeet Samuel. Un weet jie waut? Samuel haud veleicht kunt de ieeschte, de Kjennich veleicht sennen. Oba hee wia de Rechta nich soo von Israel. Oba weet jie waut? Hee deed twee Kjennichs, deed hee salwen. Hee salwd Saul un hee salwd David. Un weet jie waut? Wie weeten, woo daut met Saul omjinkj, nich? De Jeist Gottes kjeem opp am nopp, aus Samuel am jesalft haud. Oba wie weeten, daut hee deed Dinja oajch un de Jeist Gottes, dee veschwunk von Saul. Oba weet jie waut, aus David jesalft wort, daut sajcht, von doa aun neem daut too, daut de Jeist Gottes, dee kjeem opp am un dee neem too un dee neem too un dee neem too. Weet jie, daut brukt Mana, waut een aundren Jeist han, een Jeist Gottes, Ruach han, om daut du woascht een Pionier sennen un daut du woascht jewennen. Daut es wuarom David, hee jinkj un hee jewann Goliat. Wuarom? Wiels hee jleewd, wiels hee haud een aundren Jeist aun sikj. De aundre, dee haud nich dän Jeist, oba hee haud dän Jeist. Daut wie doonen nich loten onsen Gott vespotten. Nä, wie fighten doajäajen. Un hee jewann, un hee besieejd Goliat, un hee besieejd väle. Un see besieejden mea von Goliat siene Breeda. Hee un aundre. Un see jewannen, un see jewannen, wuarom? Wiels hee haud een aundren Jeist. Ons fält daut aun Mana, waut een aundren Jeist han. Ruach, de Jeist Gottes met ons. 1. Chronik 4, Varsch 19 sajcht et: Een Maun met Nomen Jases haud een jratret Aunseenen aus sien Brooda. Un siene Mutta nand am Jabez un säd: "Ekj hab am met Weedoag jebuaren." Soo hia soo, hee kjrieech een Nomen. Sent see eejentlich nich wudden wellen metdroagen. Un Weedoag jebuaren. Sien Nomen wudden eejentlich nich wellen. Wurscht du wellen, Alvino? No, du west nich. Wie wellen nich soo staut. Oba daut sajcht es dit. Un Jabez roopt dän Gott en Israel aun un säd: "Säajen du mie un doo mie een Launtstäck vejratren. Sto mie bie un hool Onjlekj un Bedrekjnis von mie wajch." Un Gott jeef am daut, wuarom hee jebät haud. Woo fält die daut aun een jratret Launtstäck? Fält die daut irjentwua en eene Mission ooda irjentwaut? Mission un du hast een Jeist, waut aun die brennen deit. Waut fa een Pionier du saust sennen. Un daut du Gott best frajchst: "Jeff mie daut. Jeff mie een jratret un beschitz mie." Un Gott jeef am daut. Un Gott woat die daut jäwen. Gott endat nich. Gott es noch deselwja dan, vondoag un fa emma. Gott blift deselwja. Un hee woat dien Jebäd erhieren. Hee woat mien Jebäd erhieren. Weetst du, too lang, too lang sent wie dee jewast, waut ons wellen irjentwua vekrupen. Un enne Städ wie wellen Pioniers sennen. Wäajen eene Erfoarunk, veleicht waut ekj jemoakt hab. Ekj hab Erfoarungen jemoakt en mien Läwen, wua ekj mie hab loten binjen, omdaut ekj nich wia de Pionier worden, waut Gott mie to beroopen haud. Ekj hab mie daut väajenomen, daut ekj wudd mie nich loten, miene Vergangenheit wudd mie nich binjen. Un ekj wull een bold statement moaken. 2010 wia, wua ekj gaunz bankrott wia. Ekj wia, un ekj must aules oppjäwen. Frind haben mie utjeholpen met väl Jelt, om de Schult to betolen. Ekj docht soo, kjeenmol mea woa ekj mie woagen, ever waut to doonen. Ever. Wan ekj bloos kaun Äten haben, daut es, ¿qué tiene? Daut es goot, nä? Un mien financial haud ekj mie loten binjen. Oba ekj säd nich mea. Ekj säd nich mea. Ekj weet noch nich, waut ekj woa doonen, oba ekj hab mien Business met aundre Partner toop jekoft. Wäajen ekj well mie nich mea, wäajen ekj hab mie jesajcht, ekj well nich mea jebungen von daut, waut mie enne Vergangenheit wia. Ekj sie nich mea jebungen aun daut. Ekj bäd Gott, daut hee mien Launt mucht vejratren. En mienen physischen, en mienen jeistlichen, fa dise Kjoakj, fa aul, fa wua emma ekj kaun wausen, wua emma ekj kaun utrieekjen. Ekj bäd Gott, daut hee mien Launtstekj woat vejratren. Ekj woa een Pionier sennen. Wäajen ekj woa een aundren Jeist haben, aus waut de Welt to beeden haft. Ekj woa dän Jeist haben von Gott, waut en mie läft. Du woascht dän Jeist haben von Gott, waut en die läft. Wie woaren Mana sennen, Pioniers. Wie woaren victorious sennen. Un wie woaren de Säajnungen von Gott, dee woa wie hinjaraun sennen. Un wie woaren dee kjrieen, wäajen Gott haft ons siene Säajnungen vesproaken. Oba wie woaren de Säajnungen von Gott, dee woa wie beläwen, oba wie motten doa noch hinjaraun gonen. Un wie woaren dee kjrieen en dän Nomen Jesus Christus. Vondoag roop ekj die un ekj froag die, best du dee sennen? Best du wellens de Schlätels to brucken? Un best du wellens dän Pries to tolen, waut die daut woat kosten? Wäajen daut kost aules een Pries. Aules kost een Pries. Dise Kjoakj, waut dee hia es, daut kost een Pries. Wie haben een Pries jetolt, fa daut wie hia sent. Un dän jäw wie wellich opp. Dän Pries. Wäajen wie fajchten, om mea auntonämen. Om to jewennen. Wunda un Tieekjens to seenen. Un Jelt to jäwen, Mission to doonen, wua emma wie kjennen. Gott säajent ons. Gott säajent ons. Daut es bloos Gott. Wie auleen ut ons selfst kjennen nuscht doonen, oba Gott, dee kaun. Gott, dee kaun.